Itu ndi wikendi yoliritsa kwambiri, misozi yosatha kwathu tikukambatu za imfa yomwe sikuchoka pakati pathu. Tinasiyanatu mu nyengo ya Krismasi ndi mafuno abwino a Krismasi, komatu kuona wikendi imfa zosaneneka. Malo mosangalala tikungolira kumangolirira lilirabe. The Hive Band ndekutitu bandi ya Ellen Juji, onsetu anthu 5 kutisiya pakamodzi ndithudi phiti. Kodi tilire bwanji ifeyo? Kuchoka pamenepo tikupatsanso netu nkhani zina ngati kukasungu. Ena soto kutisiya kumeneko atabaidwa soto ni mkazi wake mnyamata uyo zosayenda. Ayi ndithu mwina tiyambe ndi mwambo umodzi wa maliro mmene zinalili madzulo. Uyutu nde akhala ndithu ndi Vincent Nkwinda Kingston. Iyeyutu ndi zona kuti thope lake limayikidwa m'manda mwaulemu chakumangochi uku, zomvetsa chisoni zokhudza. Tonele limodzi. Nthawi ino ndi nthawi yakuti tiyale nkhata ndi condition imene ilili tiyesetse kuti tipangize changu. Nkhata yathu yoyamba atiyikira ndantha awiri ndipo kubwere nkhata ziwiri, mkazi wa malemu ndiponso mayi ake a malemu Vincent. Azimayi nkhata Vini zaitwa dina hapa Vini mwana wanga nkhata yachiwiri azatiyikira ndi azichimwene ndi chemwali. Awa ndi Stephen Stewart Luce ndi Yamikani, komanso asewere Mrs. Gomani ndi Mrs. Boma ndiponso agogo a Kingston. Nkhata zitatu. Linda so abwere, Stewart, Linda, Luce ndi Yamikani. Azimayi nkhata nkhata ya gogo, nkhata imodzi.
nkhata yathu yachitatu azatiyikira ndi oyimirira a president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, awa ndi MP a dera lino, Mai Rosa Mbilisi omwenso ali nduna ya zamalimidwe. Iwo akuyimirira president. Nkhata yotsatira azatiyikira ndi ma uncles ake onse, ma auntie ake onse akuno kumangochi komanso akuntcheu komanso pepani kwambiri apatu sizinayendepo ayi ndithudi amaoneka kuti anali mnyamata wachichepere ndithu asanajereretu basi kupezeka zonena kuti moyotu ndikumatengedwa mopwetekaso chonchi. Ndetu nthawi zina zake kumakhala basi kumalingalira kunena kuti kodino zokhala bwanji, kodi ngoziyo moti zinachitika motani. Ayi tithokoze kwambiri Steve amene amapanga kava ku Fox Malawi News 18 channel zimenezo anatipangira kava bwino mmene zinayendera, ndipo tingotengako kalipoti akapang'ono kuchoka kwa iyeyo Steve. Ulemu wanu pogwira ntchito yolemekezeka kuchoka ku Fox News Malawi 18 kumeneko. Tonera limodzi apa kuti atipatsa zotani Steve. Makosana posatiratu imfa imene yabwera chifukwa cha ngozi imene inachitika dzulo pa chitale chapasenzani apo kumeneko ndi kuntcheu imene yatenga miyoyo ya abale amene amayimba ndi Eli Njuchi. Pajatu abale amenewa amapita ku Lilongwe kuchoka ku Blantyre kumene Eli Njuchi anakonza mwambo wa nyimbo umene amafuna ukachitikire ku BSC ku Lilongwe kumeneko ujama utchula kuti The Hive Experience. Paja anthu amenewa onse mtoto analipo 5. Galimoto imene amayendera Nissan Tilda inazaombana ndekuti ndi Hilux imene imayendesedwa ndi Ezekiel Matibiri amene watu ndi nzika ya dziko la Zimbabwe. Ndeno posatira ngozi imeneyi anthu amene anatengedwa kupitisidwa ku chipatala cha Baraka kumeneno anakalengeza ku chipatala kumeneko kuti mwa anthu amenewa anthu 4 ndekuti anali atamwalira kale, ndi mmodzi paja namba kulandira thandizo la chipatala mwachisoni anapeza zoti atisiyaso dzulo lomwero. Ndeto paja maina a abale amene atisiya pa ngozi imeneyi ndekuti ndi Wilfred Kapengule, Vincent Nkwinda Kingston, ndekuti pali ena a Rafael Chisonga, a McFarlane Banda komanso a Elvis. Chabwino mmene tamvera pamenepo hayi uyotu anatifotokozera bwinobwino mmene zinayendera ngozi zosakhala bwino. Sizinayendero pamenepa. Kuchokatu pamenepo tateni tilowereso kodi ku Mthunzi kunali zotani. Ndipotu kumeneku tikukamba zonena kuti kunalitu mwambo umene amakatenga matupi anthu awiri amene atisiyaso pa ngozi imeneyi, imwetu mmodzi mwayo ndi McFarlane Banda komanso ndekuti winayo nakhala Wilfred Kapengule Jr. Amene watu ndi zoti matupi awo alowasotu m'manda ku Blantyre dzulo. Tonera limodzi zinali motani kodi apa.
Chabwino zosayenda olo ndi pang'ono pomwe pepani kwambiri. Kuchoka pamenepo tiyende mozikoka malinga ndikuona kuti mphamvu tilibe, imfa itu yatigobodola m'mafupa kutisiya opanda nyonga. Tupitatu ndithu ku Kamuzu University of Health Sciences ku Blantyre yatu komweko, ndipo dzulo kunalitu mwamboso otenga thupi la Raphael Chitsonga, mmodzinso mwa amene atisiya pa ngozi imeneyi. Sizinayende. Pakamwa pakusowa kuti nokodi pachoka zotaniso imfaro yopwetekayi, tingangokambaro kunena kuti Raphael Chitsonga akhala akuyikidwa m'manda leloli ku HHI ku Blantyre kumeneko, ndiponso mmodzi mwa amene atisiyaso pa ngozi imeneyi, Elivase Muyaba, nayenso alowa m'manda lero lomwe lino ku HHI, pamene ndiye kuti Vincent Nkwinda Kingston amene tikuti walowa m'manda dzulo kumangochi. Tinaoneranso video yake takupatsani, pamene ndiye kuti apa tilowekotu makamaka ku manda aku Stella Malisi ku Blantyre komwekotu kumeneko, makamaka pamenetu McFarlane Banda amayikidwaso m'manda. Iyeyo anali katswiri kumbali yokanyanga nsambo mu The Hive band imeneyi ya Ellen George. Nde toneli limodzi kumenekonso zinali bwanji mmene iyeyo amayikidwa m'manda mwa ulemu. Ndasikundikira Juma kumwamba kongelo wakodola pakomola mwamba ilo dziko la mtendere. Ndasikundikira Juma kumwamba kongelo wakodola pakomola mwamba ilo dziko la mtendere. So bakomola mwamba ilo dziko la mtendere.
kufuna kugwira dzanja lake konko andidikiraso pakomo la mwamba ilo dziko la tendere. Mukafika kumwambako mbuye Yesu wakanena molowani mbuye Yesu wakanena. Pepani kwambiri tikukamba betu mobwereza kuti sizinayendepo apapa chifukwa mukaona nkhope za achibale amenewa makusanatengathe kutsimikizirana kunena kuti anthuwa analitu achichepere okhaokha kuluzaro young generation ya chinyamata. Tingamakhalenso bwanji nkumanena kuti achinyamata ndina atsogoleri amawa pamene tikupita leloli, pamene miyoyo ikutengedwa leloli. Mawalo sitifikako nde tikhalanso bwanji atsogoleri amawa mtundu ukuonongeka zosakhala bwino olo ndi pang'ono pomwe. Pepani kwambiri anonse amene imfa imene yakukhudzani mwa direct kwambiri, achibale nonse, komanso ndikuti mwina eli njuchi ndi ena onse amene anazungulira the Hive band imene ndithu inali yaluso kwambiri, amene matsatira zamayimbidwe akamamenya paseji paja zabwino zidza luso lawo tidzalisowa. Kodino ndekuti basi dzikoli silinagwedezekeko ndi zimenezi, iyayi zinagwedeza dziko osati masewera, kufika ponoti ngakhale pita muthalika tsogolo wa dziko lino anatumiza uthenga kunena kuti sizinayende apapa dziko ndekuti laluza anthu aluso, anthu ofunikira, komanso ndekuti kupepesa kwa mabanja oferedwa ngakhalenso eli njuchi kumutsimikizira kuti sali yekha iyayi. Dziko tikulira naye, tikuliratu imfa za abale amene wawa omwe atisiya pa ngozi imene. Chabwino tikambepo apa mongokumbutsana kunena kuti kuli buku lomwe limatchedwa K53, buku lodzala ndi malamulo a mmene tingayendetsere pa nsewu kuti tidziwe wangozi. Ngozi imeneyi pasezani pakunenedwapo pamakonda kuchitikanso ngozi pamenepo malo ake omweyo, chifukwa ndipo akakhevu choncho ndipo khota ndithu ndipo khota pamenepo ndekuti ena akakhota adumpha nsewu leni ina akagwera muleni ina wasiruka umbana ndi galimoto zina ngozi. Ayi mwina malo amenewo tatiyenti apangeni make tikamafika pamenepo tidziyendetsa mwa slow kwambiri, mosamala kuchepetsa speed, mosamala pang'ono mpaka natidutse pamenepo kuti mwina izi zisamachulukire. Komanso takuti K53 imakamba kuti ndi speed yanji omwe tikuyenera tiziyendera m'misewuyo, malinga ndikuona kuti tikati zithamanga kwambiri tiluza control, zotsatira zake ndi zimenezi ndithudi. Sizinayenda. Pepani kwambiri Mulungu ndi amene amadziwatu ndithudi kutonthoza mitima yosweka, ndi atonthoze nonse amene mitimayi yasweka kwambiri mwinanso kuposa ife pamene tikulutsa nkhani imene. Ndingakutsimikizireni ine ndi malekodabe misozi ikugwa chifukwa chonena kuti ndikayang'ana video imeneja ya uyu Vincent Kingston uyo, zomvetsa chisoni kuona mmene makolo akulirira mitima yosweka. Mulungu ndi amene amadziwatu kutonthoza, ndipo akutonthozeni nonse, kukupatsani mphamvu kuti mudzukenso ndithu kunyamula moyo kupita patsogolo pamene mukumusunga Vincent komanso achibale onse mwe atisiya m'mitima yanu mpakana kalekale. Chabwino tikambekonso nkhani ina yomwe inachitika ndekuti kumene kutu ndi ku Kasungu nakonso mukuona zithunzi zimenezo kunena kuti kumenekonso kunalinso zovuta, ndipotu ameneyu analitu yenaya mnyamata ndithu inde okwatiwa, chomwe chachitika nchonena kuti waphedwatu kuteko mwankhanza
ndi mkazi wake kukasungu kumeneko m'mudzi mwa Bondo. Izitu kumatipangitsa kuti tidzifunsa mafunso mukuti waphedwa ndi mkazi wake zinakhala bwanji kuti mpaka mkazi akafike popha mamunayo, akuti chifukwa chake nchani. Malipoti to akukamba zonena kuti wamuphatu kuteko chifukwa cha nsanje. Mkaziyo anali nsanje, kaya mamunayo sanayende bwino, basi nsanje mkaziyo mpaka natu kumupha, zosayenda olo ndi pang'ono pomwe. Izitu ndesizikuyendapo. Faketi makamba zoti weekend yolilitsa yobwereka kwambiri ndi misozi yosatha. Mulungu akutonthozeni nonse amene mwaluza mwa direct kwambiri. Pepani kwambiri. Akuti